Nu le pa, ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho hong kisim Luka a lian 14, a neu 15 panin ah 24na sungah bang mu hiam cih leh Pasian ukna sungah an ne a a tu mite bangzah in hampha ahi uh hiam cih Topa Jesu kiangah mi khat in na na gen hi. Pasian ukna sungah an ne a a tu mite bangzah in ah mi hampha hi mawk hiam cih tawh kisai tuni lungdamna Lai Siangtho tomkim cingkim in i kikum ding hi. Tuni thulu ah pawi lian thugentehna ci-in ah i Topa Jesu in ah pawi lian tawh thugentehna na nei hi. Tua ahih manin ah mihau khat in mi khat in ah pawi lianpi khat bawl in ah hon khat khokhol in ah samkholsak hi. Tua ahih manin ah tua nate hoihtakin bawl in ah a senten in ci mai ding, a mansa in koih sitset in nek ding dawn ding ahi zong koih sitset in ah tua ciangin ah a nasempa kiangah, i khohsa mite va sam in ci-in ah sawl hi ci. Tua amah in ah a va sap ciangin ah khat pa in ah bang na gen hiam cih leh lo khat ka lei a ka va et ding kisam ahih manin ah kong pai thei kei ding hi ci-in ah na nial mawk hi ci, a khohsa mite. Tua khit ciangin ah khat kiangah a pai leuleu ciangin ah bawngtal kap nga lei ka hih manin ka va sin kul ding hi, tua ahih manin kei pen hong pai thei kei ning na ci leuleu. Tua ciangin ah khat kiangah a pai leuleu in ah zi ding la khin phet, ka zi ding la khin phet ka hih manin ah kong pai thei kei ding hi ci-in ah a khohsa mi tengin nial hi ci i mu hi. Tua ciangin ah hih a nasempa in a topa kiangah hih thute a va gen ciangin a topa in ah mittawte, khelbaite, mizawngte va sam in ci-in ah sawl leuleu hi ci. Tuate a sawl ciangin ah, tuate a nasempa a sap ciangin ah, tua a topa in dim nai lo ahih manin mun om lai hi ci-in ah a gen ciangin ah lamdungah pai inla, lamlian la zui inla, lamneu la zui inla, na muh khempeuh hong sam in ka inn a dim nadingin ci-in ah vaikhak in ah a inn dim in ah samsak hi ci. Tua ahih manin ah Luka lian 14 a neu 24 ah a khupna ah Topa Jesu in ken kong ci-in ah ka sap masak mite khat bekin ka an ciam kha lo ding hi ci-in ah Topa Jesu khasia in ah thu khup hi. Hih Lai Siangtho munte, tuni lungdamna Lai Siangtho munte i et ciangin ah, ute naute, Topa Jesu in ah ama mi ahi Pasian a teel Israel mite na sam in ah, na kho masa in ah, Israel mite in ah i Topa Jesu na na nial in ah, i Topa sapna pawi ante na ne nuam lo hi. I Topa Jesu na sang lo hi. I Topa Jesu tawh zong na tawlnga khawm thei lo hi. Tua ahih manin i Topa Jesu tawh zong na kithuah thei lo in ah, i Topa Jesu na nial in ah, amaute in ah a mawh nang zongin tha ding na hanciam in ah lungah na sang lo hi. Tua ahih manin ah hih thu pen Topa Jesu in ah amaute tungah a gen na hi gige hi. Eite tungah hong gen zong hi pah hi. Tua ahih manin ah a khohsa mite in ah paulap zongin ah i Topa Jesu kiang zuan nuam lo hi. Jesu Topa, Gumpa, Honpa, Messiah in ah sang nuam lo ahih manin Topa Jesu khasia hi. Heh mahmah hi cih tuni a Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah a nasemte kiangah mittawte, khelbaite, mizawngte va sam un ci-in ah, a sawl mah bangin ah i Topa Jesu in ah, ei bangmah lote, mittaw khelbaite, mizawngte hong sam in ah hong it mahmah a, mittaw khelbaite ama i ukna gam sung, ama pawlpi sungah tuni in ah hong sam in ah, amah tawh pumkhat in, amah tawh lungdam khawm in, amah tawh an ne khawm in, amah tawh tui dawn khawm in, amah tawh nuamsa khawm dingin ah i Topa Jesu in ah eite hong sam hi cih tuni in ah i hamphatna i kipulak nuam hi. Tua ahih manin hih Pasian ukna cih ciangin ah Pasian gam sungah ahi Topa Jesu i gam sungah Khristian suak in ah khut khat tawi khat khai bang na sem khawm in ah upna khat, baptaina khat, Kha Siangtho khat tawh um in ah sem khawm in tuni in Jesu pumpi a suak dingin ah tuni in Topa Jesu in kuamah deina na nolh lo. A teelsa Israel mite na sang lo, na nolh, na pai nuam lo, Jesu kiang na zuan nuam lo ahih manin tuni in ah Gentile mi, Greek mi, Judah mi ci om lo in ah mizawngte Topa in ah, mi namneute ahi zongin ah, mittaw khelbaite tuni in ah hong it in hong sam a, tua Pasian pawi an ahi Pasian ukna gam sungah pawi an ne kha i hih manin ah mi hampha mahmah hi cih tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin ah Pasian ukna sungah an ne a a tu mite bangzah ta in hampha ahi uh hiam na ci pah hi. Tuni i hamphat lam tel lehang lungdam huai lua hi. Tua ahih manin eite i nuntak sungin ah siangtho nuntak huai lua hi. Tu laitak November kha ahih manin ah a sisa kha, All Souls, a sisa khate a ding thu kingetsak, i pi i pu, i nu i pa, i u i nau, i pawlpi sungah hong nusia i lawm i gual, i it i ngaihte a dingin thu i ngetsak ding tu kha sung. Tua ahih manin ei Kali Diocese sungah i siampi lian pen pa in zong, siadaw pa in zong, tukum COVID-19 hangin ah November kha bit sung in ah, kha na kipai in ah, a sisa khate khempeuh a ding thu kingetsak thei hi ci-in ah ei a dingin a khuan hi khat hong pia lai in ah hampha mahmah hi hang. Tua ahih manin ah hih misite a ding thungetsak zong manpha mahmah hi. Tua manin ah a sisa a zawngkhal, gentheihna thuak, gimna neu a mawhna nengci khat tawh gimna thuakte thu i ngetsak pen a manpha mahmah nasepna, Pasian nasepna khat hi cih zong tuni in ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ute naute, a khohsa mite in Jesu nialin, a teelsa Israel mite in ah Jesu nialin, Jesu kiang zuan nuam loin, Jesu tawh tawlnga khawm thei lo hi ta mah leh, tuni in Gentile mite nang le kei, mizawngte eite, mi gina lo mawhneite, tuni in ah mittaw khebaite, eite bangmah ahi lo Topa in hong sam a, ama ang sungah tuni in ama i gam sungah, ama ukna gam sungah, ama i pawlpi sungah tuni in an lim penpen ahi siangtho pumpi ahi, tui lim penpen ahi ama i sisante dawnkhawm thei ding tuni in ah hong sapna bangzah ta in mi hampha hi mawk i hi hiam? Tuni in i hamphat lam tel lehang Topa lungdam mah sing. Kei leltak nong phawk tham ding, kei bang hi lel ka hiam? Kei le ka innkuanpihte in bang hi lel ka hi uh hiam Topa aw ci-in ah Topa tungah lungdam in, lungdamna in i thahatna hi Topa a dingin ah i hun tampi tak piakhia zo ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah lungdam i hih manin Jesu in kei leltak ngit ahih manin ci-in ah en zong, mi khempeuh i kim i pam a mite deihsakin itna zang zo ding hi hang. Topa in tua dingin thupha hong piaksak lai ta hen. Tuni in ute naute, tua ahih manin i Topa Jesu in ah a teelsa, a sapsa Israel, Jacob suan Israel mite in ah a na san loh ciangin Luka a lian 14 a neu 24 a khupna ah ken kong cih in ah ka sapsa mite khat beek in ka an ciam kha lo ding hi ci ngeungau hi. Tua ahih manin ah tuate hangin tuni in nang le kei Gentile mite in ah Topa an nekhawm bek hi lo in ah Topa tawh a tawntung amah tawh an lim pen, sa lim pen, zu lim pen nekhawm in ah tawntung Topa tawh mangkhawm ding, dahna, kahna, khitui luanna, lungzuanna, khuangaihna om nawn lohna mun ahi Topa gam sungah, Topa ukna gam sungah tuni in ah pa nei in ah, i Pa Pasian pen i Pa hi in ah a ta taktak suak hi in ah tuni in amah tawh a tawntung mangkhawm thei dingin Topa sapna a ngahte ahih manin mi hampha, mi hampha taktak hi bek hi lo in ah Topa tawh tuni in ah an nekhawm mate, Pasian ukna, Pasian gam sungah, Topa pawlpi sungah ahi zongin ah vantung gam sungah an nekhawm in ah tui dawnkhawm in Topa tawh mangkhawm ding mite bangzah ta in mi hampha hiam, ahi hiam cihna thute phawk in ah eite mi hampha taktak hi hang. Aw Topa lungdam mah sing, nong itna thuk in zai si e ci-in ah eite in zong Topa sungah zung thak kha in, tu laitak a gimna neu a om khate itna nei in Topa Jesu ngin mah bangin eite in zong amaute a dingin thu ngetsak in, eite a ding zong mi siangtho a gualzo pawlpite in thu ngetsak ding a, eite in ah i kim i pam a zu le sa tawh kidiah Topa phawk lote tuni in ah Topa Jesu in va sam un a cih mah bangin eite zong i sap ding i tavuan hi, ei Khristiante i sap ding i tavuan. Topa Jesu in nang le kei hong sawl hi. Mittawte, khebaite, mizawngte, lamneu zui inla, lamlian zong zui inla, na muh khempeuh sam unla, ka inn a dim nadingin hong paipih un ci-in Topa in hong vaikhak ahih manin, ei Pasian tate, Khristiante in ah Topa inn a dimna dingin, Topa lungdamna dingin, mihing lungdamna hi lo in ah Topa lungdamna ding zongin, mihing deihna bangin nasem hi lo in ah Pasian deihna bangin sem in, mate, tulai hun in ah Pasian nasem zong kitam mahmah in, Pasian deihna bang a sem kitawm mahmah hi. Pasian deihna bang ken ka sem hiam ci-in cin kisitel in Pasian deihna in ah tuni a i gen mah bangin mizawngte, mittaw khelbaite, mite pampaihte ahi zongin sam in ah Jesu kiangah paipih in Jesu Pasian innpi ah a dimsak a, khamangthang tampi tonpih in Topa maipha a mu dingin i tan ciat dingin Topan a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi.